It's another beautiful Saturday night live on your favorite TV, Mibawa Television #1. It is what it is. Yes, the home of entertainment in Malaya Mosemuno, Dipan Mibawa Television. We are coming to you live kuno kuchokera Mibawa Multi-Purpose Hall. Ndiye nkaneke ndio mweja mbale wanga tauze. It's exactly 8 o'clock. And if you're going to manenetsa kuti mashow watu amayamba ntawanje? 8 o'clock sharp, or Saturday 9 koloko, 10 koloko, then 8 bar. The biggest party is right here at Mibawa Multi-Purpose Hall. Ladies and gentlemen, tonight is a big night. Oh yes. Usiku wa lero ndiwoti it's like one of those nights kuti pamawa olo sabata kutamuka lamuka yankhulabe kuti koma dzulo zomwe zinachika kumene ku weekend imene. It's tonight. So pano lero ifeyo chifukwa choti timakumverani kanema wathu uyu timaonetsa zinthu zimene inuyo mumakonda ndi pamene timaziyana ndi makanema enawa anthu ena amaonetsa zinthu zimene anthu safuna kumakakamiza koma ife kunoko munatipempha kuti iye mutibweretsere woimba wakuti ife timatani amafika koma nkhani yake special thanks goes to our main sponsor wsbet.co.mw. ngati muli ndi makina a internet pangani zomwezo kumakumbusana kuti weekend imeneyi ati we are back tabwera achina Premier League abwera, La Liga, Bundesliga zikuteka zonse ndithu mukoza kuti kubecha kuti mufuna kaya timu yakuti wine kama onera achina Serie A ndizinazo Italia zose zabwera muzipetsa zimenezo pa WSBet po becha ndefunso ndiloti timabecha bwanji *356#. koma ndalama zimachokera kutiko ndalama zimachokera mu Mpamba kapena Airtel Money komanso ukawina ndalama zakonzo zilowa mu account yako ya Airtel Money kapena Mpamba basi uli pa nyumba basi kaya mu office osati kupita ku office ya WSBet yayi muli pa khomo panu relaxing zonse nzotheka ndi nkhani imene ya covid kumatalikirana osakhala motitika napo ka becha yayi. So the message is kuti kubecha ku sinchito hayi ndi masewera mukagula ndiwo mukagula tomato yotsalayo inuyo mutakubeta kuti aka pana sala tifanana kuti 10 kwacha yokha basi sizambiri kwambiri kwacha 10 kwacha yokha mukuzokhala miliyoni mukuzokhala bwana komano mafunzo ambiri tamva kuti inuyo mmafunza kuti yayi koma anthu akumawina musadandaule WSBet kuonetsana anthu awiri atatu amene akhala akuwina yeto sinanga pamawa sinanga mati kuona kuti seeing is believing ndikaona ine ndiona kuti okay zikuchitikadi nanenso nkhoza kubecha 10 bar yokha basi yeto tithokoze ma sponsors a ife WSBet tingwapasa support kuti ifwa nthawi imene nyengo ya covid akumapasa ma artist platform chance yoti azamenye kunoko ku Mibawa Multi-Purpose Hall. tiyatse moto uyake basi tayankhula kwambiri nanga tikana bwanji tisakani iyayi Saturday yakwana yokha Ladies and gentlemen, representing himself, representing Malawi, oh yes, representing the parliament, oh yes, beautiful people, put your hands together for Billy Kaunda. Beautiful, stay there.
titi mulemekeze. Lero muntu watemenuka, Satana wamlowa mtima. Zeru zichasaipa, wayamba kupanga mfuti. Sowe sawe na tendere, zeru yake yoipa. Ena panga bomba, hatia wonuke mwasanga. Ena zeru za chuka, hatia kaunde mulungo. Ena hatia puzira, hati mulungu kulinde. Kuyamba kuluma tanja, numedi na pasa moyo. Mulungu ndiye wachifundo na pereka zose chicholinga. Mitundu yose ya patiko imulambire muluyeka. Zeru zatu zingachuluke balibe wina azapanga moyo. Zeru zatu zingachuluke balibe wina azapanga moyo. Anga kaleti mapana kuchusa moyo sitiza panga moyo. Wajiko seti ya mige maso ya moyo paso lukosa sose. Muli bwanji pa mibawa pano. Ndaona kuti dziko lonse kumene akutionera ali bwino. Tithokoze poti panga karibu ku mibawa. Okay. Zeka ukakala nichuma, ukakala walira jimafa kwako. Zomwe haziwona haji mwene, anasi hao anali kukwera. Umalero wose saoneka. Wachita kusoka wote sanafu. Wakali moto zake wakali moto, wawili bala zake wawili bala. Iwo chepa wamwe ama kuzidwa, akawona lena kukonda kwako, kuziwa kwako, chuma chako, umpawi wako. Sita sala uzakawewa wano. Chuma chako, umpawi wako. Sitakala usangaweka Bwana. Zikola bati zikola futa, ando wasauka kumfesa chisoni. Akati aja mwino nikukwati, sinazo zosi wanela pazofuta. Chifuka choti anakuwa manda, chifuka choti anawaza kuni. Tibungwe riti zambi beraka zote, okanda kuyangana chuma chuma. Mwani kumbuza kunena kwa sana, zomwe mukapira nizapiri sana naso. Anandinena kuti choka wolira, zeru ya
wako kawe nayo kutali kuchipatala kumene tikapatako ukalipiridwa ngati sife wadwala sikantugenda koma mawonekedwe tihamena matitupanyesa palibekande zonse zindizosala mulalikia nati zose zachaka kukonda kwako kuziwa kwako chuma chako umbawa kwako ukasala usangaweka kwako kukonda kwako kuziwa kwako chuma chako umbawa wako ukasala usangaweka kwako akakukasa weka ukayanga weka akakukasa chuma chose ninakupasa iwe chuma chose ninakupasa iwe wasauka na wajitira chali kama sio na wajitira chali we ukalamba na wajitira chali walumalo na wajitira chali we kamba weka ninaweka chuma chose ninakupasa iwe chuma chose ninakupasa iwe usauka na wajitira chali kama sio na wajitira chali we ukalamba na wajitira chali walumalo na wajitira chali we kamba weka ninaweka chuma chose ninakupasa iwe Zili bwino? Zili bwino? Ah, chabwino. Anawanga mukukala bwanji zikola kudani bebani sinimate kukana nachoka pakati pano ndikono kuzikola chirendo kuzikola simu okala kumeneko wozamalongo kanazi wasindika na bereka eno kuti msazuzike imepita malira takusira ni makutoana wanga msalire ziko lila chabe chabe msalire ena kubata ena kufa msalire ukutane
Semungai meya. Magai magai. All right, are you ready? Akutikoperana semwakudanga holo akutikumanda kwa zaza tukona motinana unokulibe malo ino simungaimeka zikudabwa naso acholoka chinyamata ndiwo wakutama azikokwaleko zikuteka kwaje simungaimeka Yesu onongoneza itzanetu temperera eno tipemperera eno itzanetu tawino tawino itzanetu tiwa mpolomose yose wa mpolomose itzanetu Masewero oimba ndi ampera koti atsarenda simungaimeka ye kodi nintawi yake kapena mwaonjesa kuyazoko manjere sikuono ngamo simungaimeka ye ulanizoipaso itzanetu Yesu azatazose itzanetu olema ndiwo chimwa itzanetu sakumbukira ezo sakumbukira izo itzanetu. All right. Okay, ziri bwino. Takuza nyimbo 35. And then ndikuona 2 hours siku kwira. Ndifua chake ndikupanga chonchi. Ndakuza 35. Mwakonzeka? Muziwerenga. All right. Irangere nikumwanayo watenga kaola kera choma wa mwasangati made
chose chichawaononga. Inachemwera kumwamba machimo wanga iremera tikachemwera na hantu toka tatiwerose mafumu ngate muntu achemwera Mulungu azamunenera mulandu ndani. Kusekererako tengozi rimisa ntima ine kaganiza habari haluso tinaleko kala limhozi nawo analeka kutira nkula alikuziko la medema kuko tinawaika mudoto mumo ngati sitingawakonda hiwo ngati kodoti fumbi kufumbi moyo ukata tizabwilira kumidima kote muleko simufuna kutiendea kapena mwina tinayambana choka sa choka chotero ngolere nchibokosi ulipangayo wanaonesa loso loso lano loleresa mwapangira njicho sakondweresacho ngalama zake za mbere abale ngati zilikalo wapansi balengaliro muntima umu amasawo sambaye wanga nyumba
kupanda manga kali moto ndakula kubwera hii pakusokoneza mitima kote moliko simufuna kutiendea kapena mwina tena ya panga toka za toka chote kukola wo ndani yako imayo kati mwa nyimbo yomwe ina hakulekanso ati alubino wapedwa ziwalosina muchotsa kudindi chani ansanga malondaje mochetawa zana winaso wapedwa tulo winaso wapedwa kumanganazo kuti ziwalosawa ndicho chasowa alama yatenga malo uzisenti zikondana muye mulungu ikayao ayonole mbaza kumana nayo Yesu ikayao kakale musunge rumanga ukazi wa ndani wako umakala okonzeka komatsoka ngateso modziwa uzamodzi watakukwira pakosi akagala mwana wa mfumu mirano yake sinda bwino akagala bakate zapeka koswe mabetimbe nyimbo ya chiuma kazata azapeka kose isimu yao pedwa ikazamwia tendele wata indika yao wadale baza kumanga nayo Yesu indika yao okay, Magwana. Ziko mwambe. All right. No. Panga mama hawa. Are you ready?
ndikale moyo sindiziyesa ochenjera poti ndiri ndi moyo anzanga pena nyamalwanawo ali kumanda idziwa kuti kuli ndicholinga kundisunga ndi moyo anthu ambiri anafunitsisa akanakala moyo ukanapanda kulenga ini akanawikula ndani ukanafuna moyo wanga utandira ndakale ukanafuna tupira ngali mukanalenga galu ukanafuna malomwa ine mukanalenga nyani ukanafuna malomwa ine mukanalenga mwala ukanafuna malomwa ine mukanalenga matsi ukanafuna malomwa ine mukanalenga balame ukanafuna wasalenga kantu ukanakala tate bana ine wina wowirikula tate biralikuti sikomo yawe chifukwa cha udindo wanga sikomo kuti nafuna kuti ndikale mdindo sindiziyesa ochenjera poti napeza udindo iziwa kuti kuli ndicholinga kundipasa udindo anthu ambiri anafunitsisa akanapeza udindo anzeru zawo amvula zakale muna wamana udindo anyanga zawo muna wamana udindo oyerekedwa muna wamana udindo sindinyodola iwo amene sanapeze udindo eno Yehova mumandidabwisa posanga maudindo ukanafuna udindo wanga mukanandimana ukanatenga udindo wanga kupasa aliyese ukanafuna
wose amuchipatala mucheze nawo wose akulwala mucheze nawo wose ali munene zaziko lino zose zachape muwapemberere wose amuchipatala muwapemberere wose akulwala muwapemberere wose ali munene muzipemberere nokaso muzipemberere noka abale nose bomwe mwachira lero chifukwa cha mulungu wanu wakumama mulungu wanu kuzera kumadokotala mwapemberere madokotala muzipemberere noka abale nose bomwe muli kudwala musataye ntima yang'anani kumtanda wake amachirisa tenda ina ili yose iye ndisinganga woposa hasinganga wose abale womwe mwataya wokondedwana musalire munga antu wapanda chiyembekezo impasi matendo azose iyaye ichi ndichiyambi cha moyo wina wasopano abale ulumuke nose inu zatika lino babu abale sachape abale ulumuke nose inu zatika lino babu abale sachape abale ulumuke nose pembelele asante abale All right. Are you ready? Are you enjoying? All right. Okay, here we go.
kuti kumadziwa mutima wa awazandinyoza sikana watandizo chikala kuti zimateka kuona na maganizo muntima sikana kala bwati Sari disanje tenda nyala ndienda yesesa yatira kandi sanje wina akachita jabwino ati sana chite moyenera komandikana kala ineyo wina akakala pabwino ati sateka bwandi yeyo komandikana kala ineyo Kamalimbana ndi muntu yemwe yawe anamudalisa kulimbana ndi yaweyo zimateka kuona na maganizo muntima zikana kala bwati gana siwabwe siyanga yenino sati ya bamaso ondikondaka ndiwona gana siwadani yanga gana pewa zapinine sindikana kumuka kala kuti kumaziwa mutima wa awazandinyoza kana watandiza chikala kuti zimateka kuona na maganizo mutima sikana kala bwanje zanga iwakwesa kanthu kachaka. All right.
watenga pambo tiendi kumando tikasangalale mama kanaziwa saka napitako mama ngabwerako chibayo chifuwa makaze mpono mama yesa chane achita nzeru zokomera nokai mama yesa chane chisangalalo chichane malero ulira mukalira mwakwesi Uma misonzi wasatono Udubuka mukagodobo Koma mundima kumasekeni Matindi yechijana Kandizo chose chibwera kwaye Nakudanda ulani malume Maganizo wanu ngati chirombo Mwana mwalira Ifayo wawa yongeza jisoni Kufa kwa bambo Inasatiro werere Na ulitikala Ati tizipita kati kumozi Nyamulani nyumbayo Mukaibule komwe nikakaleko Mambo atisira nkondo Kalira mira dondia nyakwawa Oditala kwanje Ati hana inu mulibe ule muwaka sukwana Chiripo chomwe hakofona Oma sikuli na ine Isaimba nyimbo tesa kunyoza Ulira mukalira mokwesa Oma misosi osatulu Udubuka mukagodoboka Kama mundima kumasekini Emwadiye jangala Chitandizo chose chibwera kwayo Nakudanda ulani malume Kandizo wanu ngati chirombo Umatindena kudisitibwera Ero tabwera Mupambebe Umatindena kudisitibwera Ero tabwera Mupambebe Imali zeni Nasala pati Imali zeni Nasala pati Imali zeni neyo Nasala pati mayo Malizeni neyo Nasala pati Nasala pati mayo Nasala pati Mayo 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 Nasala pati mayo Mayo, Mayo, Nasala pati
anetuma kuti ngambirano wantu wanga akoti zaziko za chabe atizose tiziwona lero le palibe chomweni cha chilendo zoseze sinaliko kalero unali mafumo olamulira akalankula liyese kumvesa alekoterero uzifuse nali yasungwa na ovala bwino ovala ngati yasokera pongo alekoterero unali yasungwa na okongola usekerera ngati yasasi alekoterero usefuse ziribwino za chabe chabe sosezi za chabe atero mlaleki atizosezi za chabe songo sa usantima sosezi za chabe tisazi satile kote sosezi za chabe za chabe chabe sosezi mwaziziwa za chabe chabe atero mlareki zongo za usantima zosezi tisazi satile pote zosezi za chabe chabe zosezi za chabe atero mlareki zosezi zongo za usantima sosezi tisazi satile pote sosezi za chabe chabe sosezi atero mlaliki zongo sa usantima sosezi tisazi satile za chabe chabe atero mlaliki atizosezi zongo sa usantima sosezi tisazi satile pote sosezi zocheza zocheza osakwiya
andizo asumba kuyaningonena. All right. Muntu akasauka chiri chose chomwe anganene waolemera chopanda pake. Muntu akalemera chiri chose chomwe anganene waosauka chiri ndi phindu. Osauka timangomvera ngakale tingatukwanidwe timangosekerera tilibe mawu. Tinatukwana banki kuti tizingocha kachika kukhala malozi mpaka kutuwa. Tipangekeni iliyonse ikumangotirizika ulaza tumungo katamuka. Ife tilibe mawu osauka alibe mawu osauka alibe mawu alibe mawu alibe. Ino mafumo ndi mabwana mverani andu anuwo simungala mulire mikango. Basi sayendesa wiri sizingateke kuti tosefe kale pampando mozi. Muntu akasauka koma ndikukhala wofasa mati wopusa chifukwa changu. Muntu akalemera koma ndikukhala wogona mati wofasa chifukwa ninji. Alama zindawi zina zimatiseka ife maso kuti tisaone anthu yena. Oti alibe mawu osauka alibe mawu osauka alibe mawu alibe mawu na Yesu alibe mawu alinawo osauka alibe mawu alinawo osauka alibe mawu alinawo alibe mawu alinawo. All right. All right. Zosezo zilipo osadandaula. Pano muchita uthamangisa bana. All right. Are you ready? Zibwerera Luila bwisi ya kukondwera Maso ena kudandaula Kaleri kadiri zibwerera Kaleri kadiri zibwerera
lija kamalankula tose kumvesa lero zinthu zawasokonekera mutukwanidwa ndi ana omwe kunena kwaona li mutu kale ino akuchita kupempha moko ino kaleli katilizibwerera kaleli katilizibwerera kasete chitakumvesa chisoni akuvala silimba sizosiyana lero adalisidwa linde chuma safuna kukumbusidwa zakale kaleli katilizibwerera kaleli katilizibwerera Sandikumbuze kale ndalira Sandikumbuze kale ndalira Ino musandikumbuze kale ndalira Inu musandikumbuze kale ndalira Inu musandikumbuze kale ndalira Sandikumbuze kale ndalira Asakuna mize habale yako. Are you ready? Okay. Asakuna mize habale yako asakupotoze apao aleke asakuna mize kuti sanyengerera mamuna asakusochereze anasi yako zomwe akuwuza zowo kwawo sangachite samutima mwakowo palibe angaziwe samaganizo kwakowo ichisisi chaweka ofuna kukupasa nzeruwo akulowesa mtengopo. Wamuna sasankirana sofuna sa naliena sisa makolo ako sokonda sa naliena sisa abale ako akakunyosera wapatayo sakupesera sowina amangonena upesa wina ngoma sakupesera usatire maganizo wako ungalire pasakolo. Asakuna mize kuti huyu si mwamuna
Sasakirana Sokuna sa Naliena Iza makolo ako Sokuna sa Naliena Siza abale ako Haka punyosera Wapatayo Sakupezera so wina Amangone Upesa wina Koma sakupezera Usatire maganizo wako Ungarire basakolo Yeah. All right. Zili bwino? All right. Zose zilipo takonza zambiri muchita kuthamangisa vanhu. All right, are you ready? Okay. Takumverane mumandinena Takumverane mumandinyoza Kodikalibera nundero tano Konda kulimbana ndiya zangu Koma ndirebe nano chifukwa Ndirebe nano mirando Sanuwa za chiteka likosi Kuti ya mtukumu ya mikira Kalila kumonyogodola Kuyesesa kuti ya nyozeki Pati mene amayamba nalindanga Nene amayamba nalindanga Iwe kunena zaena Nena zaena Kuti jala sichiro za mwene Kuti jala sichiro za mwene Nena zaena Nena zaena Sano moko zesiya Sano moko zesiya Tukwana ineyo Lero kukufusa ni manyaze Kuna mezera kuti mnaledzera Wanje munadumba chisinje Wanje simunagwere mate Wanje munalondola pa nyumba pano Akaziyane bana okama Sawo wasagule kalikonse Nawo wagukakula zomweso Kaezika kala za kudyaza Amachita kupikira panja Ajiziba moto kucherereza Uwe Sachabe chabe Sopanda chito Usifuta chabe inoyo Usifuta chabe inoyo Sachabe chabe Sopanda chito Usifuta chabe inoyo Usifuta chabe inoyo Kaba Azunzikiranji anamasiye achuma mulipo ino asoa owasamala tenganiko mozi umutandize. All right.
musonzikiranji anamasiye achuma mulipo eno asowa owasabala tenganiko mozi momotandize iwo sanafune ndipo sanasiwe sanyengo ni ntaweno yakufa monga muntu saziwa zikulobwera wakuopa ana omwe muli ni makolo anu lembekezeneno zabanyose angasauke angalumale ndi makolo muwanyadire tibwerekeniko makolo anuwo anirere pang'ono ine nanuso mulaweko umasiye kuwawa kwake. Achulokirabe ojera ufulu pamitu panawa amasiye aitanisa ndalama zikabwera zizioneka zatera kunyanja hata kukambirana kazamalidwe kanawa awononga ndalama zose kodiyanawa mzawatandiza eti ndanisa kuziwa kazamalidwe kanawa kuti ndichakuja ino kokona zovala mapuziro nangachiyani chochilendo mangwala aezi hatango tapeseka hena sanga kondweno kupesa muyezi alemereramo akudya mpomo. Salang
malira eno muzaona ogayanga mulando. Yes, oh yes, oh yes, it's happening, it's happening. In case you're just joining us, you're watching your favorite TV, Mibawa Television. Creativity that dazzles. Billy, ndikuona buku labwino kwambiri. This is the autobiography of Billy Kaunda. Mabweretsa mabiyu mabuku abwino kwambiri. Sono buku ili lakutengira ndi nthawi yayitali bwanji? Limeneli pafupifupi chaka. Chaka? Ya imeneli timapanga ndithokoze so wonderful Nkhuchi amene anayikapo khama kwambiri kuti Hills and Valleys atuluke. Mwina simukudziwa pamene mukusangalala apa panopa pa Mibawa pano zaka za mbuyozo ife timazatola nkhuni pano Ndizoona. pamuzi pakwathu ndi apa pompa pachembo ma timatola nkhuni pano. So Hills and Valleys akulongosola zonsezi. Sindikujoka ndinazona panopa panali mabulugam a ETG mai athu sister wanga uyo ali apo Tafuachi ali apo mamuna wake ali apa Brian alipo pano mwana uyo anali asana bado anyway koma uyu akudziwa timanyamula nkhuni pano. So autobiography nkhani zonse zilimene koma ndi 12,000 yoka koma tatengaso mabuku ochepa about tatenga mabuku 8 yoka chifukwa anthu ambulanta Please ena get your copy now. This is 12,000 kwacha only. Komanso pali maflash amene abwera amene ali ndi nyimbo zonse za Billy zonse. Maaba monse. Flash imene yoyo is going at 15,000 kwacha. Mr. Banda huko. You can have and enjoy music. Mr. Banda is somewhere there if you can't find him. Yes. All right. Ndijonjo tu. No, I'm happy to have you back. Thank you very much. And ndifunze kuti is this Billy Kaunda bouncing back in the music industry kapena basi mwangwala witsandu? I have always been available. Hozona? Yeah, komano ngotino madongosolo mugama konza kumatiziwisa in advance na sinchito za chuluka. Kwambiri. Moti pamene tikunena apa kansala wanga kumuzi bambo akamwalira koma chifukwa choti napanga chikole ndinu kuti ndikuyenera kubwera. Kwambiri. So ndayenera kubwera basi. Yeah. Ndithu. Ulemu wanu. Zikomo kwambiri. It is what it is, ladies and gentlemen. Get your copy now. It's 12,000 kwacha. Komanso, if you need to get all his albums from a flash disc, 15,000 kwacha. Vehicle registration number CZ7510. Can you go to your car now? And vehicle registration BZ1867. China chake chachitika ukali moto kwanu tamangani. Bile mwayatsa moto kwambiri. Usazime. Zikomo kwambiri. Yatsani moto. Ndasala ndi mawazi angati. Yeah, intawi ilipo. Give them more music. These people love you so much. And in the Zanami on social media. On social media, thank you so much for amazing feedback. Na mukaimba nyimbo imodzi akumalira mai yanga ino amakonda nyimbo hii. Wina akaimba nyimbo hii mukumfuatia ibambo wanga rest in peace. Your memories the nyimbo they stand the test of time. One more time, ladies and gentlemen, back to you. I want you to enjoy the better mix of music from the main man himself, Billy Kaunda. Thank you. All right. Musadanda ule takonza nyimbo za mbili. Zose mkuchula za Galatia zose zilipo. Mauangawa zose zilipo. Zose zo zilipo. Olo zimene sina jambule so zilipo. Zanu pa mafuta bantendere simukwerekai Zulu kundi tawa kuukwati lero mokundi tinga kumaliro Futi mwati nine cheyamani avu mwatanganedwa ndiza ukwate Ukwati ndiye salepela akabwera ndimepika ya nyama Futi ati wankulu salapa
enana tiwankulu sauzidwa mamafuna kumuyamikira kakale angachite zinthu zopusa ino neno wafunikira mabwana hana makunyengererane akuti simungachosedwe ntchito anzano yefe watuho mangamanga chose tikanakala mabwana akanagwira ntchito kwa nzake ndane chose tikanakala alonda malipiro akanatipasa ndane kulankula muzibweza moto Muzisi wande kulankula ne wanto malipiro musandipase so mulemere muchuke ndemoyo umadana ndichilungamo wacholoka ndikusikona mutu wanji omba zake zoka mulomo wanu ulimbe ulemo usayese ndilibe kopita nipita kwatu akanirandira nene ndikachoka sindina wononge ndikachakachika nabola oyo sango ndevota ndiribe ndalama zokunyengererane mukana ndikonda ndikusewa mbola oyo mipingo inu musawonjezere balamulo amulongo alipokome kodi ndigo lalikangati angapolomoke mosenjera mikango onani mpingo masiku wano yatanganidwa ne matumba mwa wanto maliro wasanali ya mpingo angoyembera poti hawajemera unama kwake hati analapa momalira anaka wapemperera koma chesikerwa na wakana anango yikangati muntu wakuja umadana ndichirongamo wacholoka ndikusikona muntu wanji ukazake zoka nomo wanu ulimbe ulemo usaese ndilibe kopita nipita kwatu akandirandira ndikajaterere pamozi ndamayi ndikachakatika na bola oyo sangoni vota niribe ndalama zokunyengererane mukana ndikonda ndikusewa ine bola oyo ine iwe oyo iweyo oyo iweyo Kodizo wona muliko Banyisi munimvera Mapepero wanga Kuchari chindi mapita Zikiti mapita
mavuto wasandichoka sakondwa litile iyai wasamatero kuticha utasalakwa iye anati pempane zapasidwa kwa ino magola watu kalero angalangula chauta sosezi nali kuveka utola tunjani ankaima papiri na pemberera mvula pemberera matenda yawe ankayanga ankagonjesa ndani ndi mapempero wao mliri unali kuchoka angayifewa sizimukondweresa Yehovayo sizimukondweresa mwina ni mwendedwe anga sakumukondweresa ahoye sakumukondweresa mwina malangulidwe anga sakumukondweresa Yehovayo sakumukondweresa zinakola kozanga ine sizimukondweresa Yehovayo sizimukondweresa mavuto dive kutula kesiro konta kuti mwina siringamve madanda ulo hato mavuto dive ndipo machimo watu iwo wati kanisa peni mulungu watu itubuto dive ndipo machimo watu iwo bisa ngombe kuti asati wone ndipo asati mve manjanu adesedwa imwazi wa antu munapa salazanu zadesedwa impulupulu ino miramo yanu na yoso imane na zonama naloliri merano irangula moipa zanga sizimukondweresa Yehovayo sizimukondweresa mwina ni maendedwe anga sakumukondweresa sakumukondweresa mwina malangulidwe anga sakumukondweresa Yehova sakumukondweresa mwina zirakola kozanga ine sizimukondweresa Yehova sizimukondweresa
zanga sizimukondweresa Yehovayo. Sizimukondweresa mwina ni maendeleo anga sakumukondweresa Yehovayo. Mwina malangulilwe anga sakumukondweresa amoye. Sakumukondweresa mwina zirakolako sanga ine sizimukondweresa Yehovayo. Sizimukondweresa all right. Are you ready? Wasatire wokola zawo chitaiza mosokozedwa nisanje angofuna kupasula dziko zawasekerere woputa chete zomwe amaziwa ningazazoka kofuna kukwesa chirungamo kuipa msawawo mbere manja milomo yawo ikambazo pasula kwawo kuononga vuko chape ayesa zikolo zirimvera iwo. Mauwanga uzawakumbuka zikole na usogoloko jenga wanga uzakulizani tawika sama zanikumbuka kondo isisi za kususani kaza socherera chipana wakutemera simani nasi waku wakuolosa wakupondani mauwanga uzawakumbuka sikorena sogoloko tenga wanga uzakulizani tawika sama zanikumbuka kondo isisi za kususani kaza socherera chipana wakutemera simani nasi wako wakuolosa wakupondani. Sawasatire okola zawo ofuna kubikisana nawo kuti chinenero chawo chonunga ndimwazi wochucha malunjesana sayamikire ngonazo sekerera sikuterani ng'ombe mukuona maso inukuma titingaye sanje mutapereka mpamvu kwa amangawa angate kupulula tundu wose mojanga chitira makezana. Mauwanga uzawakumbuka sikole na usogoloko utenga wanga uzakulizani tawika sapana zanikumbuka fundo isisi za kususani kasa socherera chipana wakutemera simani nasi wako wakuolosa mona wakukondani mauwanga uzawakumbuka sikole na usogoloko utenga wanga uzakulizani tawika sapana zanikumbuka fundo isisi
zakususani kazasocherera chipani wakutemera simandindasi wako wakuolosa wakukondani sikole nalo tenga wanga kawikaza kwana kondo izizo kaza socherera kutemera sima wakuolo sambuna mao angawa sikole nalo tenga wangau awikaza kwana kondo izizo kaza socherera akutemera sima wakuolo sambuna All right. Ufuluja matira ndaso kuti unali wangongole kapena mnati chitisa pinyolo kuti sekulena tibweze otsutsanana numuku wa londa ina kupedwa kumene suja mungati muli benkhansa nga matafaleyo bwanje aliyese wakutsutzulana funa muzitana naye kuomberana asokoto kodi mwayambaza chiwembu kodi nanga mupantu angati mumenyantu angati ino kuyambaniya munayamba bwino kufuna kuhononganso
jaji akakamula mulandu oti sunakukomereni inu wawapyaza chosedwe ntchito kodi inuyo simulakwa tisatire matafari agalatiya madaya chipangano tawiyati mukukakamira chitukukosa kakamira kudizoona zikolose azero ndenunoka maiko ambe antu waukirana kalibera keromwero wenalama ukabwereraje wataisa chipangano sadane nawo aumbawi akamatisizi kuyenda ino anjala akamadandaula musatisikale manene poti kulima iwo analima koma munakolola ndinu chautakana wa polisi wezinose muli kundende posusa zanu muzikanizika waloli ndirosirana ilo wotichobwezera chimawawa mungaza yeseza maloza timanena zoipa zokasi ifuna kuti muzikonze mukakonza imve tizakondwa tiziza ngoti haleluya nanusawasuzana ndiboma msatinyetse naloboza ino kodi inu yomwagoma pati mwambi wachala kanyani chondikwere ndisatire matafari agalatiya mwataya chipangano kawiyati mukukakamira pechitukukosa kakamira izona zikoloseri anzeru ndinunoka maiko wambe antu waukirani kalidwera keromwero wenala ukabwereraje wataisa chipangano all right Shabino ena mandifusa mafuna adziwe maina anyamatawa ndingopanga fast kumapeto uko tindi Victor Kambona amathandiziraso ma studio kulilongwe ameneyo nyamata waluso kwa mbili ku keyboard yako mapeto uko Victor Kambona apa palidi guitar tindi Jime Chizondi ndi mechanic iso amene grade 1 Jime Chizondi grade 1 mechanic apa tindi Asante Maulidi pa percussions apa tindi Precious Dimba amene timango muti nyamu nthawi zina andi baba ye amameta so nthawi zina mutu wanga wamaumeta umenewu apa tili ndi Chifundo Katsekera pa bass guitar nthawi zina maimba so ndi akalimba band apa tili ndi
Captain Kerry ndi amene amandiphunzitsa ine kwaya Israel kwaya maikumbukira watulukiranso Captain Kerry ayoyo ndikula amene komanso wakhala akupanga madrama mbuyo mundi late Duchi Caesar Junior amapanga apo achina Nyamirandu anapanga nawo play manager maplay ambiri. Alright, apa tili ndi Joe Salambula pa keyboard ili apa amene iso amathandizira so ma studio kwambiri nyamata waluso. Kumapeto kuti ndi Bire Kaunda Junior ameneyo ndi pilot wako Kaunda amene ntchito yake ndiyendesa ndege wapanga pilot license ya wapanga license anapanga ya private pilot license amaendesa nene choncho koma pano akupanga so commercial ndi amatiulusa awa ndi chairman ya bandi ku church Mr. Charles Goa. Alright, and ayankha zimene mnafuna zikomo kwambiri ndipitirize ntchito. Alright. Junior amaimba zida yeye nyimbo zake sanayambe kuimba pa stage yeye ndi wazida. Alright, amuna wanga takalali mozi banja saka za pita za mbere muliro pa mukuso wa zovala ino ajati kabisa jisoni nyama tinkaja pa Krismasi boka tawizina wasaiwona lero mapesa chito mukundi nyosa mukotendine walokolo nditenga pakomo pa makolo wanga ineni nkati za bwino lero mukote sindiziwa Chingerezi oyenda sitepe ndiribe kodi mwazindikira litizo seso ndikuziwa mapeza wina opuzira wasitepe mufunayo anali kuti kalelija chafutika tose kuti mufike pano kakale muti simonefuna kuti mwati ndikuchitisani manyazi kaira mutima mwanga chafutika tose mpaka mwalemera kodi nanga ndaipa lero kuti mwati ndinewopanda chitukuko mulekera njekundipozesa akazi yena hochokera mbanja lopata matenga mwamuna ngati kapolo mwamuna kungokhala ngati kachitsiru kunkwirisa ntchito pakomo komoseya pakomo iwo kuchoka ukamenya mafirimu anjesa mangwala angomulalatira akazi yena ndiziromboso
tafutika tose kuti mufike pano ngakale motese munefuna kuti mwati ndikuchitisane manyasi ndalira mutima mwanga tafutika tose mpaka mwalemera kodi nanga ndaipa lero kuti mwati ndine wopanda chitokoko lekera ndikundiposesa kuti mwati ndine wopanda chitokoko lekera ndikundiposesa kuti mwati ndine wopanda chitokoko lekera ndikundiposesa kuti mwati ndine wopanda chitokoko kulekera ndikundiposesa usafutike ni watu woipao usakumbira iwowo anyala ngati uzunafota ngati masamba wisi kulupira chauta wa moyo uzichita za bwino atakupasa zomwe uzisowa nakusamalira we adani yako azawaonesera kusala kwako we usasirire omwe yakonzekera zoipa ndibona sichitadi usavutike ndi watu wamene zawoziwaendera newakukwiya ndikupya ntimaho zuzabinula nazo ofasa atsalandira dziko ikalelawola mtenderewo woipa amasolola lupanga amakonda mauta kuti yape andu ovutikawo woyenda chilungamo kasala kandawi pang'ono woipa wose asasapsuti cholinga changa ine kawone Yesu cholinga changa ine kawone Yesu nikumbolanga ine kawone Yesu nikumbolanga ine kawone Yesu moto cholinga changa mkawaone Yesu cholinga changa mkawaone Yesu nikumbolanga ine kawaone Yesu nikumbolanga ine kawaone Yesu
zili makora, zili chenene. Chabwino, chabwino. Pale yanga akalemera samanyani mambo ali moyo wangaterange musiyembera pale yana goma boti mambo analimbecho apale na ifa katikani ati sichibale niposa tetewa ina tango fana na maina Imakumbukira nere pasokolo napita kunyumba kwa malume anatuma wanchito kosa niposa ati nifuse ndinuaya nitalongosola ananikana iribe mbale wanga wazinalotero lelo asauka ayamba kukweli otindisa wone zikulu wanga lero nichibale pozinchito inata Zikoli masinta musama yerekedwe Anano sanzuzika mutakona Nikwezele choi pandikuo pachao Undi uzireko apale yanga atengere popuziro pamenepa akapeza bwino amataya abali apanga chibale ndi chuma chawochi kakale kumaliro samba pitako iwo angotumiza ndalama aiwala kuti awaza ndalama sisika mutumanda Pale yanga pale kasauka sambunyoza sanga masauke moyo wake wose sikulina naye azako chautana chosa tavite kuchele kojesa ngombe kusakala mfumu yemweyo amba chosa muntu kawokomu kumuika kukala kapolo lelo nichibale boti nchito inata Zikoli masinga musama yerekewe Anana zazuzika mutakona Ibwezere joe patikuo pachauta Lero nichibare bote nchito inata Zikoli masinga musama yerekewe Anana zazuzika mutakona Ibwezere choe patikuo pachauta All right. Okay.
kosa kwendezana chipembezo chasanduka chizolowezi aliyese yangoendera saa enasi ya malamulo ha mulungu apanga malamulo awo mpepingo enamakakamira maudiro kumambaso yosokolera halibe sosea makonsane mulungu okakakamira simukwanesi ekaniyazanuwa kwire chitoyo musakakamise pupaino musaswapika enandi yakuluwa chipembezi masayanja nandi anza papando pawo sakala powini anaikapo nyangasa enawolalika munyi angolalika sonena anza enawolalika wote angolalika sonena anza nyamba wachosa chisoso ndisolako ukatelo uzatakuwona ndisola zako akungu wakasangalo ndolera nenjira akawombesa nawo sekuntengo wa menga atamanike Yehova yo alemekezeke mulongo yo sasaka alewachefuno amagololoka atamanike Yehova yo alemekezeke mulongo yo sasaka alewachefuno magololoka chisero chemati motema mwakemo kulibe mulongo achita zofunda achita zosautsa achita zonyasa achita zofunda achita zosautsa achita zonyasa kweza ni masoano kumaloyera yera timulemekezei Yehova mulenge mwini aliyemwe yosazazeta sasaka alewachefuno amakololoka sasaka alewachefuno amakololoka. All right.
semulipidwa Zanja la Yehova likakwera muntu dziko limalankhula Munayesesa kuti ndizunzike koma Yawe ali mbali yanga Munayesesa kundionesa nali mabwerero wanga Mukama ndinena amene uchawata chimakhala chiyambi china Kundisekera njira kuti ndisaduse Yawe anasekulaina Miseche yanu ija inasandulika mapemphero anga Pamene inu mukuti sindikondera Yawe aonjezera zaka Umakomesa moyo wanga zedi Koma heno yosimuziwa Sinu hoyamba Undichitangaza Ndinazolowera Sinu hoyamba Undisinjirira Ndinazolowera Sinu hoyamba Undisemera ngani Ndinazolowera Sinu hoyamba Undipondereza Ndinazolowera Sinu hoyamba Undichinjiriza Ndinazolowera Oh, listen. Musaza na mizidwe kuti Satana maonekedwe yake ngopya Koma ntchito zake za Satanayo ndi zimene zilizopya Munapangana kutana ndine koma Yawe sana sainire Popanda inuyo adani yanga moyo wanga usunga kome Umakomesa moyo wanga ndinu koma inu yosimuziwa Analipo ansano Nandikumbira zenje Anakwera moka Analipo yena Nandisekera njira Nazera njira ina Analipo yena Ananditemberera Ine nadalizika Analipo yena Nandifunira imfa Yawe wapasa moyo Hallelujah. All right. Funira nazifu kwa mufuna anzanu Aso wentendere
chiri chose chimene ine ndinganene machitembenuza kukala chola kwika mayamba ndinukula mawoipa sano wakayanga mupeze mulando kodi mpaka mulando sunga mugomere kata weruzidwa mabwalo lagalo. Iribe maumukosa kuniweruza kodi galu wa mfumu ni mfumu ya galo chitokulimana ndiya nazano ano muli nawo mulibe manyasi mukutabale ano chuma mzaja ndiyani mungo wetanjoka zoka wa chuma ando kwimapo mwalira mumavuta kupita kumanda kuhukazinyama. Sani kutedala saso wentendere sani kutedala saso wentendere Sani kutedala saso wentendere Sani kutedala saso wentendere oyenda ndirupanga ndirupanga lobweriza kupe iwe oyenda ndirupanga ndirupanga lobweriza kupe iwe wachimasomaso chimasomaso chiza kupe iwe ukonda kusutasuta kusuta kwamwe kuza kupe iwe ukonda kulezera kulezera kwamwe kuza kupe iwe ukonda zakatangale
zono nga moyo wako umasuzindikira. Umakonda zinthu zono nga moyo wako umasuzindikira. Iwe umakonda zinthu zono nga moyo wako umasuzindikira. Umakonda zinthu zono nga moyo wako umasuzindikira. Oyenda ndifuti yomwe izakupe iwe. Oyenda ndi chikwanje chikwanje chomwe chizakupe iwe. Wokhulupirira mankhwala zisamba zomwe zizakupe iwe. Wokhulupirira ndale ndale zomwe zizakupe iwe. Umakonda zinthu zono nga moyo wako umasuzindikira. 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 All right. Ndakumbukirapo kanthu kena kake. Ngati munamva bwinobwino kuti kunjako kwagwaso matenda opsa kalekale achamati polio. Tieni ana athu tikabayise katemera. Polio ni matenda opsa kwambiri. Saiwale ukabayisa katemera. Zimandisangalatsa kwambiri kuti akulu amati katemera wa COVID ne singabayise yaye. Koma zundisangalatsa kwambiri kuti akumatenga anawo kukabayisa katemera wa polio. Zofunikira kwambiri. Ine wa COVID nabayisa yese muwiri. Wa polioso anaso tikabayisaso. Tieni tengepo gawo matenda ya polio alibe mankhwala. Tikapanga ngati sitisamala tizakhala muvuto kwambiri ndi ana athu. Okay.
mayo ndakula kwera njewe mayo wenzirokondeka iwe mayo jema hukuwa wabwanjewe mayo iyange sopanolewe mtundu wanga iwe ndakula kwira chani iwe kuti mpaka na undipe iwe panalibe chirango chinakodi iwe chomwe ukanandipasa iwe mayo kundipa ngati njoka iwe mayo kodi umapemphera iwe mayo mtundu wanga ndisiye iwe mayo ndafaifayo wawa ine ndikula kwire iwe sindina yembekezere ine kuti mpaka ungandipe iwe ndisana kaweruzidwe ine mayo undimenya njira yose ine mayo omangidwa mikono ine mayo kuihesa kufula ine mayo kusamva chisoni iwe yeah. All right. Ndani yemwe sama ufuna tendere pano padziko la pansi wina aliyese wa moyo ama ufuna tendere muntima kodino mukamakala tendere wanu mafuna wotani wina tikoma ineo utandikulira kireti ya tuntu. All right. Sama ufuna tendere pano padziko la pansi wina aliyese wa moyo maufuna tendere mutima kodino mukamakala tendere wanu mafuna wotani wina tikoma ineo ndikanakala ichuma cha mbili kumanga nyumba ya pamwamba
bosa yena iri yoseyo chiri chose nyumba momwemo aizangawe wasanga tendere maineo nikanakala opuzira zeti atekere ya mbere mbere andongomande pasaulemo winati komaineo kana banwira zikola kutali winati komaineo nikanakala sogolere waziko anto azindikwadira nikamadosa aziomba manja naimba nyimbo zonditamanda zochondikana pesa tendere usirani atero Yehova usati momwe sikola basi nikupasena ni mama tendere waziko umata wagwa molongo mama tendere wanga nikusirani atero Yehova osati momwe sikola pasi nikupatserane mama tendere waziko umata wagwa molongo mama ndiye wasata all right. Okay. Yanga kusalota yewe tandiuza ndikupita kote kisiwe chokwera sokolo ndipite kapena ndikwerere ngati ndikwa bwino ndipita ngati kulisoka ndikwerere ukangolepera koneoza usandika ine mafuta Wizina ifete malafwa Amasazikana ndi hansatu Mauzana tibona na mawa Sazi wa mawa zitizoka Enaga kala pa ulendo
paponda moto akuti yakuyendera tawe soka irofera panjira ndine muli sindiziwa tawi yasokayo aulendo eno mukakuti ipane metemayo sinisiwa chobwera sokolo imango zizimuka sokali takwera ngakale ndimaona umandine wa Kongo yanga bwanji wosalota udwala kukodi ndizachira ine mwina bale wasafutike uononga chuma chonse ndalama zose yamaliza ayamba nokukulisa katondo mwina anga sale ya umbawi chuma kuterako chepata tine muli sindiziwa tawi yasokayo aulendo eno mukakuti mayo imbani mitimayo iuzeni mbuye sokayo kopesa sinisiwa tubwera sokolo imango zizimuka sokali tabwera kakale ndimaona umandine wa Kongo Koti makutu awo anagontani kusosoka akufera mpunga weni umama yeye akufera kachewele weni umama yeye akufera nkuku ndiya nyezi mama yeye akufera kalimotolo mweni matali mama yeye akufera vinyo amatipusisayu mama yeye akuzusikira chifuko chafuna kumakambidwa onga kumapando ndichikwaya mama yeye wasakazo sawaza wasitolo zapamwamba mama yeye
osaziwa imfa ndiye mtengo mama yeye. Akufera za chabe chabe mama yeye. Akufera zopanda pake mama yeye. Akufera zopanda chito mama yeye. Akufera zazingono mama yeye. Chisangalalo chakanja wicho chepa mama yeye. Akuzuzikira chifukwa chofuna kumakabidwa. Kufera data bando mama yeye. Akufera henikeni mama yeye. Osaziwa yeah! City we do. Mugulesa? Yes, sindi unena atu amene ali munoyi. Ndi unena kuje kwa kamba. Unama mulibe ya. Ayi. Unama mulibe. Bwino okhaokhaini. Osandikwira. Akufera za chabe mama yeye. Akufera zopanda pake mama yeye. Akufera zazingono mama yeye. Ziri bwino. All right. Wina gana pempha kuti ayi. Tabwerezani maganizo muntima. Ndingobwereza. Awa andivuta ko basi. Ndikamaimba nyimbo ile so, maganizo muntima. Ndachabwino. Ndine ndani kuti ndingaukanireni? Ndine ndani? Umanikanizira bwanje sundifunira za bwino. Malomoti upange zako umayang'ana zaine ngota yako ndawe. Usafunire nazoipa azana kula kwine iwe ituza komota. Chomwecha utamachita amadalisa yenyawo iwe usikala pechocho. Zoti iwe uziwe madaliso sachingira madaliso salandana. Simateka kuona na maganizo muntima zikanakala banje. Ganasi wakwe siyanga eniendo sati ya pamaso ondikondaka ndibona. Ganasi wadanianga kanapewa sabirine sindikana kumonga. Shikala kuti umatiwa kuti mawa awazani
kuti zimateka kuona na maganizo mutima zikanakala pachino. Konyesa litisanje tenda njala ndiye tayesesa jatira kanisanje wina akachita cha bwino ati sana chitemo yenera kumandikana kala hineo wina akakala babwino ati sateka bwanji kulandikana kala hineo Ukamalimbana ni muntu yemwe yawe anamudalisa ulimbana ndiyakeyo zimateka kuona na maganizo mutima zikanakala panje ganasiwa kweziyanga yeniyeno sati apa maso ondikondaka ndikona ganasiwa daniyanga kanapewa zabirine sindikana kumuka Gala kuti matiwa kutima wa awazani yosa tukana watambiza ino Chikala kuti zimateka kuona na maganizo mutima zikana kala banje All right. Sabwe. Ati onge akuti ai ine ndabwerera mene maimba kumidima ine panali palibepo. Tatie niso kumidima ako ndati ai sindipita ako koma ningoimba.
ndione kusekererako tikozilimbisa mtimane kakandiza habale halozo tinale kukala limodzi nawo analeka kutera ngula ale kudzikola midima uko kawayika mudoti umumo ngati sitingawakonda iwo kotikodote vumbi kuvumbi moyo ukatatiza bwerera kumidima kote moliko simufuna kutiendera kapena mwina tunayamba kuchoka za choka chotero kala kuteka pale nosomukana ngotisira iwalire bwanje malemu aeriki mabediwo achiwalo Kristofa akalirane ulendowo asevere ndiwo anayamba ana watutiza waoza chani kiduse komanda ndimve mao ulichete osalankula kumidima kote moliko simufuna kutiendera kapena mwina tinayambana choka za choka chote kufola uko ndani yako imayo kati mwa nyimbo yomweho inakulira nso ati alubino wapetwa siwalosina muchotsa kodimbi chani anzanga palondanje mochekawa sana winaso wapetwa zolo winaso wapetwa kumanga nazo kuti siwalosa watu kondi ndicho chasowa alama yatenga malo uziseti zikondana moye mulungu njika yao
chauta wanga mlongo wanga chifundo chanu chopambana simulanga munthu nthawi yolakwa mumatirapa mwana we tikalakwa mumakololoka tokasete kolokerana chikondi ndicho chitisowa tipusise tikondane bwenzi langa lero chokaza kutengo munthu ndiye chirombo chopya lero pemphera mbale wanga kumwamba chikafike munyumba ya tate kumwamba malo ukawapesa njika yao aiona leo kaza kumana naye Yesu njika yao aiona kaza kumana naye Yesu. All right, beautiful stuff. It's happening live and direct. To viewers at home, I hope you're having a good time watching your favorite TV, Mibawa Television. Creativity that dazzles the home of entertainment in Malawi. It's right here, basi. Ulemwanu atsogoleri iniyo tukhalani pompo. Pepani anthu awa ndi anthu ofunikira kwambiri. Inenso ndaona kuti Malawian music, authentic Malawian music ndi imeneyi anaimba zaka zingati 10, 15, 20 years ago. Generation yapita ina, generation iyi yabwera inanso awabereka ana awo. Ndi bwino kumakuyamikirani mulipo. Ichinso ndi chiphunzitso kwa anyamata ena amene akuimba nyimbo za masiku ano achete atengerepo chitsanzo zinthu zofunikira kwambiri. On our TV we are signing off koma kunoko tilikobe. Special thanks goes to Lilia on social media. Camera we had Bwanali Makote Chikondi Shawa on FCC Chiku Zuke komanso amene nditu ndi yonso koma wonderful nditu kwa FCC kuona so kumene kuso logistics achina Duma amene wa Lazarus production managers achina Mphundu ndi Abel titokoze so amene anali pa sound desk patu Lusako Ntakomwa koma a manager a event imene iso a Steve Banda usiku wale tikuthokozeni. Beautiful people, thank you so much for enjoying watching your favorite TV. Thank you from me, your host DT, and my main man DJ Boo. Thank you so much. We are out. Star 356 Kena kuhash WS Betty Siya chibwana we Temi kwa chayoka iwe ukoza kukala bwana we WS Betty Siya chibwana we Temi kwa chayoka iwe ukoza kukala bwana we Ulo andikwa ulere Nipo sanga kubere Ukoza kuyuza mose walero kapena smartphone Imbani star 356 Kena kuhashi WS Bet Barani ndalama zankaninkani ndi WS Bet yomwe imadziwikanso kuti World Star Betting. Diteni kwacha yokha mutha kupata ndalama zokwanira 20 million kwacha. Kuti musere imbani star 356 hash kapena lowani pa tsamba la wsbet.co.mw. WS Bet Ndalama WS